Nyob zoo, yog zoo siab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo siab tshaj plaws hnub no kuv muaj sij hawm kuv yuav coj peb los qhia ua cartoon animation 3D kom peb nkag siab thiab tau paub, tau kawm tau paub mus ua mus yom, kawm thiab ua, saib thiab kawm thiab ua mus kom peb ua tau ib yam li luag, ib yam li lawv na. Txhawm rau tus qhia, txhawm rau tus neeg uas tsis muaj nyiaj mus kawm ntawm lwm tus tej xib fwb uas lawv txawj txawj, los yog qee tus uas lawv txawj txawj ua lawm yom. Kuv ntseeg tau tias koj kawm ntawm kuv dawb li no xwb, qhia tso dawb rau hauv YouTube xwb yom. Kuv yuav qhia kom tag cov program ntawm no rau peb tau siv tau kawm mus na, tseem tshuav ib lub hauv no thiab. Lub uas nyob rau hauv, nyob hauv no na. Lub no kuv muab rub los tsis tau rau saum no xwb. Nws yog lub uas nyob ntawm no na, lub no yog lub uas SketchUp Pro 2021 na, lub no. Kuv rub los tsis tau rau saum no tab sis kav liam cia qhia mus txog tso yom. Ua ntej no kuv yuav qhia lub no ua ntej rau peb tso yom. Lub no yog lub tsim tus tib neeg ua cartoon na. Ua ntej no kuv qhia peb mus kawm lub no tso. Peb kawm tag cov no xwb ces peb yeej ua tau cartoon yooj yim lawm na. Yog hais tias qhia, yog li ntawd, los saib ntawm no, thov sawv daws pab saib thiab pab caum kuv tshooj YouTube ntawm no na, kuv tso. Ua siab ntev saib yom, leej twg kawm tej no tsis ua siab ntev saib thiab tsis muaj lub siab rau kawm tiag ces yeej kawm tsis laib na, ua tsis laib tiag os. Lam saib lam kawm xwb ces yuav ua tsis tau li lub siab xav yom. Yog li ntawd, ua ntej no peb los, thov kom sawv daws los pab txhawb nqa kuv tus YouTube yog tus no na. Nej sau ntawm no xwb ib tug, ib tug kuj yog tus no yom, tus no yog tus uas kuv tso nkauj txhua yam rau. Lub npe yog Mister Yaj Xeeb Entertainment. Ib lub ces yog, ib tug yog tus saum no, kuv kuj ua ob tug yom. Tab sis tus kuv qhia thiab kuv xav tias kuv yuav ua cartoon qhia, ua nas qhia rau peb ces kuv yuav ua tso rau tus no. Tus no kuv kuj tso ib qho rau ntawm no yom, leej twg saib txog ces ho pab nias subscribe thiab nias lub tswb ntawm no na. Nias, thaum koj nias, piv txwv li hais tias thaum koj tsis tau nias nws yuav liab liab li no, ces koj nias tag, nias li no lawm, yog koj nias li no lawm yeej subscribe lawm tab sis yog koj tsis tau nias lub tswb ces thaum kuv cov video tawm ces nws yuav tsis qhia rau koj thiab. Qee zaus nws yuav qhia qeeb rau koj heev, koj yuav pom qeeb dua. Ces koj tau los nias qhov tswb saum no, nias qhov rau qhov saum no, ces nws thiaj li tso tau tsawg daim video los nws thiaj li tawm rau koj. Kuv kuj qhia ob peb daim rau no thiab na. Ua ntej peb los kawm paub txog kuv yuav qhia tus link thiab qhia cov program no, peb yuav tsum tau download cov program no coj los kawm thiab thiaj li ua tau na. Tsis yog tias nej saib xwb, nej saib xwb ces nej tsis nqis tes ua cov, download cov no coj los nqis tes thiab coj los ua ces yuav tsis tau na. Thiab nej lub computer yuav tsum muaj yam uas kawg nkaus yog 500 nce mus rau 1000, 500 mas twb tseem pheej yig no, yuav cov uas zoo thiab tsim nyog coj los ua animation no mas yuav tsum yog cov li 1000 tawm nce mus mas cov no muaj zog thiab cov no kuj ua tau yooj yim na. Cov 500 tawm rau qab nqi los ces nws qeeb qeeb heev thiab nws ua, nws qeeb heev xwb mas ces koj ua, koj luam tawm thiab koj rub ub rub no los nws yeej ua hauj lwm qeeb zog rau koj ces koj ua tau qeeb dua xwb. Koj lub computer ceev ces koj ua tau koj daim video ceev thiab ua sai tshaj xwb mas. Ces nyob ntawm koj lub computer xwb. Yog, siab ntev na, piv txwv kuv los qhia dawb no xwb ces yeej muaj qhov tham lus ntau zog thiab. Yog kuv yuav tham ces ceev, qhia qhov kiag tsis tseem ceeb ntawd xwb ces yuav tsum tau lawv coj los txiav dua, txiav ntawm lub uas no na, txiav ntawm lub Premiere Pro ntawm no, coj los txiav lub no ces tej qho yus tsis xav tau ces muab tshem tawm na. Ntawd kuv ua ntawd ces nws kuj siv sij hawm, xiam sij hawm rau kuv heev dhau lawm na, kuv tsis muaj sij hawm kiag li os. Kuv kawm ntawv thiab ces kuv tsis muaj sij hawm li, kuv thiaj li xav tias tsis tau muaj sij hawm ua kab tus li os. Ces kuv thiaj xav tias muab lub sij hawm coj qhia rau peb sawv daws kom sawv daws paub, sawv daws txawj ua ntej tso yom, muaj sij hawm ua mam li ua na. Ces qhov qhia no xwb mas nws tsis ntev ne, nws qhia luv tshaj thiab nws qhia tag ces nws tag lawm xwb, ho koj yuav ua tau ib daim kab tus ntawd mas nws siv ntev, sij hawm ntev. Koj ua tag ntev heev koj mam li coj los txiav txuas mam li luam tawm thiab qhov ntawd koj kho kom zoo raws li koj lub siab nyiam thiab mas qhov ntawd ntev tshaj plaws na. Kuv los qhia kom peb kawm paub txog xwb os. Yog peb paub txog lawm ces qhov ua ntawd xwb, txawm yuav ntev li cas los nyias mam ua nyias yom. Yog li ntawd, ua ntej peb yuav tau cov program no peb tau qhov twg los na? Peb lub no ces peb tau los ntawm tib tug website xwb na, peb lub no na. Peb lub no, lub no, lub no, lub no ces peb tau los kiag ntawm tib tug website xwb, peb nkag rau ntawm no. Qhov ntawm no na, peb ntaus qhov ntawm no yom. Peb yuav tsum tau muab peb tus email coj mus loo install rau, ua member rau hauv lawv lub no na. Yog peb siv free xwb, peb ua member ces nws yuav tawm los zoo li no na, ces peb yuav install rau, ces cov peb lub program uas nyob rau ntawd yog cov no ne. Ces ua ntej no peb nkag mus yom. Piv txwv li tsis tas li ntawd peb ntaus rau saum qhov Google saum no xwb, peb ntaus li no xwb peb search xwb los yeej tawm los na. Search tawm los ces yog qhov thib ib no ntag, qhov uas 3D animation thiab 2D cartoon made simple version no, peb nkag rau qhov no na. Tau los li no na. Ces qhov no twb yog kuv nkag mus rau, kuv sign in rau kuv tus account lawm os. Yog tias nej tsis tau sign in na, piv txwv li hais tias nej log in, nej tawm li no xwb. Txhob rawm maj txhawj txog peb lub program no na. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav qhia ib lub dawb rau peb thiab yom. Kuv muab lub link hais tias lub link dawb tso rau hauv kuv daim video uas kuv qhia peb no na. Piv txwv li hais tias kuv qhia ib daim video no, peb nias rau daim video kuv qhia no yom. Ces yog kuv tso tus link ces nej yuav tso rau qhov ntawm no na. Nws nyob rau ntawm no na. Nws nyob rau cov, kuv nyob rau hauv cov ab thib npai hauv no na, piv txwv li npaj, piv txwv li daim no yom. Ces nws nyob rau hauv no na. Nej nyem qhov no na, nej nyem qhov no na, ces nws yuav tawm cov link rau hauv no na. Ces lub free thiab lub uas li cas kuv yuav muab tso rau no na, thiab kuv yuav tso kuv tus Facebook thiab npawb xov tooj no, yog leej twg muaj teeb meem dab tsi txog dab tsi los mam li sau ntawv rau kuv na, mam teb rau nej yom. Ces thov nej pab nyem tiv tam thiab subscribe rau kuv xwb yom. Zoo siab kawg nkaus li na. Ces no na, rov qab los rau qhov qub ntawm no. Tsis paub tias cas nws yuav siv sij hawm ntev ua luaj na. Tuav tawm xwb yom. Ces thaum nej, nws muaj sign in ntawm no na, ces nej sign in nej tus account rau lawm na, sign out thiab sign in ntawm no, nej nkag los no xwb mas ces nej sign in ces nws yuav tawm los li no rau nej xwb mas. Ces nej laib mus download na. Nej laib mus download lub no na, lub version code ntawm no ces tus ntawm no na, tus nej sign in nej tus email na nyob rau ntawm no, ces nws yog lub ntawm no kiag ntag. Kuv lub na, kuv lub yog lub no, yog kuv qhia peb nkag mus tso yom. Thov txim ntau na, thov txim ntau rau ntawm cov uas lawv twb paub lawm na, nws twb tsis tau paub ces los saib ntawm no. Ces nws muaj free download ntawm no, ces ob qho ntawm no thaum nej nkag tau tus link ces nws yuav muaj li no na. Ces nej nias rau qhov ntawm no, qhov free download ntawm no. Ces yog hais tias nej siv lub Windows, nej lub computer yog siv Windows ces nej nias qhov ntawm no na. Ho nej siv MacBook ces nej siv rau qhov ntawm no. Nej siv Mac ces download lub no, nej siv Windows ces download lub no xwb. Nej tej zaum nej npaj ntau zog yom. Thaum nej download tau los lawm ces nws mam li ua no. Thiab qhov thib ib no yog sawv daws tsis kawm cov no ces nws tsis paub yom. Thaum nej download tau los lawm ces nws zoo li no ntag na. Zoo li no. Ces qhov ntawm no na, qhov nej sign in uas tias qhov nej ua member na, nej ua ib tug account rau qhov no na. Tus qhov no yog tus account uas kuv log in rau no. Ces thaum nej nkag los rau no ces nej cov program nyob no ces lub twg nej install lawm ces nws install rau no xwb yom. Nws muaj qhov no tsis tau muaj qhov open no, nws muaj qhov tias install xwb, muaj qhov install ntawm no xwb. Tiam sis yog neb twb install tas lawm ces nws muaj qhov open thiab qhov uninstall no na. Qhov open no ces yog qhib nkag mus rau hauv koj lub program lawm xwb, qhov uninstall no ces koj rov qab muab koj lub tshem tawm tsis install lawm xwb na. Li ntawd xwb yom. Li no los xwb yom, lub no yog qhov thib npais no xwb, kuv xav tias sawv daws yuav tsum tau nkag siab lawm na. Lub no yog lub try xwb na, yog lub free tab sis mas nws try rau nej na, nws try li 30 hnub rau nej. Yog dhau 30 hnub lawm ces nej tej zaum lawv kuj muab nej tus account kaw lawm ces nej yuav siv tsis tau nws lawm. Yog nej xav siv ces nej mus ua ib tug account tshiab ces mam rov qab nkag tshiab los yeej siv tau ib yam na. Siv tau. Ua li ntawd xwb yom. Ntawd kuj yog qhov zoo yooj yim rau peb sawv daws. Tom qab ho cov hauv qab no qhia txog mam li muab link rau peb na, no qhia tsis tau txog. Lub no, lub no, lub no thiab cov no tseem qhia tsis tau txog ces tsis tau muab link rau peb ua ntej yom, txhob maj txhob tseem maj txhob txog no. Tseem ceeb tshaj plaws yog peb lub saum no ua ntej xwb. Peb lub saum no peb txawj lawm ces cov no tom qab xwb, cov no yooj yooj yim xwb tsis muaj. Peb lub saum no peb lub peb siv heev tshaj ces peb yuav tsum tau los kawm paub cov saum no ua ntej tso. Npaj no peb nkag kiag rau hauv no. Peb nkag mus ces nws zoo li no na. Ok, nkag tau los lawm na, nws zoo li no. Peb cov lub saum no, cov khaj mus saum no na, cov saum no yeej siv cov program no ces nws yeej siv tsis sib txawv deb npaum cas yom, zoo yeej tsis thooj xwb. Koj nias rau lub no, nias lub no ces nias koj lub mouse sab xis ces nws tig tus neeg na, nws tig tus neeg, ho koj nias lub mouse sab laug ces nws nqa, nws txav koj thov thaj chaw ntawd na, nws txav koj tus neeg na, nws tsis tig na. Tso ib daim av rau yom, peb thiaj li paub nkag siab. Thov txim na, lub uas ntawm no mas nws tsis muaj av na, lub no yog lub tsim neeg xwb ces tsis muaj av yom. Peb nias tus control tus ntsis na, nias control, ua twj ywm control ces nias tus ntsis ces nws yuav tawm cov kab no rau peb yom, peb thiaj paub tias peb tus neeg sawv rau thaj chaw twg, nyob rau qhov twg na. Txoj kab liab liab thiab daj xiav, liab ntsuab xiav no yog cov uas nyob rau hauv qhov nruab nrab na, nyob rau nruab nrab ntawm daim ntawm no. Koj saib no, nias sab xis ces nws yeej tig thiab nws zoo li no, tig thiab nws txav li no xwb yom. Koj nias sab laug ces nws nqa na, nws nqa na, nws tsis tig lawm na, nqa. Los nws muaj cov key, nws muaj cov key las nyob saum no, nias tus S na, nias tus S ces koj nias kiag rau lub no, lub tom no ces nias tus C, ces nws teg los rau lub tom no lawm na, zoo li no xwb yom. Cov tom no ces piv txwv li, lub no ces nws yeej tsis nyuaj thiab, lub no yeej tsis qhia ntev thiab, lub no mas tsuas yog qhia peb paub los nkag li no xwb ces nws tsis nyuaj. Lub no peb kho xwb, peb kho peb tus neeg xwb. Qhov phaj no ces peb tseem kawm txog lub no xwb ces peb tseem rov qab los kawm ntxiv os, tsis yog tias kawm no xwb tag li no lawm. Peb rau qhov nws tseem muaj qhov peb xaws khaub ncaws, peb xaws khaub ncaws los peb kho khaub ncaws rau na. Piv txwv li tias peb kho, peb rub khaub ncaws los. Kuv tsis xav muab cov no hle liab qab no, cov no hle liab qab tsis txhaum. Ces nyob rau no peb xav hle ces peb nyem tus, peb nias kom tau na. Rov qab muab tso rau tso yom. Hle zog ntxiv. Peb nias kom tau nws no, peb select kom tau nws li no na, ces peb nyem qhov delete ntawm peb lub keyboard xwb na. Tus delete nyob rau, nws tsis yog tus black space na, nws yog tus delete os. Nyob rau ntawm koj cov number na, nyob rau ntawm koj cov lej os, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj ntawd na, nws yog tus DLE no na, nyem tus DLE ces nws delete qhov ntawm no tawm lawm xwb yom. Tau no xwb ces tus no mas nws yeej yog cov neeg uas nyob rau hauv no lawm na. Piv txwv li peb tsis yuav tus neeg no, peb xav yuav tus neeg tshiab, peb mus rau saum hleb soj no na. Lub hleb soj ntawm no los peb mus download rau tom qhov no ib yam nkaus na, qhov ntawm no ib yam nkaus na, lub hleb soj ntawm no peb download rau ntawm no. Thaum peb ua tau member rau ntawm no lawm, peb siv ntawm no los xwb na, peb download tau ntawm no ces nws txhua txhua lub plugin uas peb download hauv no ces neb nkag los rau hauv cov no tag li lawm, peb tsis rub los li lawm. Ces peb xaws yuav tus neeg tshiab yom. Xws li peb xaws yuav tus neeg tshiab, peb nkag los no xwb yom, nyem ob teg nrawm sab, loj ob teg nrawm. Peb txhob tso qhov auto, qhov pro na, peb tso qhov auto no na. Qhov pro no mas nws, yog koj tsis keej mas koj txhob siv plaus, plaus ces nws tus neeg txawm zog tus qub koj mam li mus kho qhov auto no ces nws ua tau zoo los li cas koj yuav li ntawd xwb yom. Nyem sab uas sab loj ob teg nrawm, ces nws yuav tawm no los cov neeg no, koj yuav muab coj mus them tsawg rau los tau na. Xws li kuv muab Yaj Saub Siv Yis no sab, Yaj Saub Siv Yis, Saub Siv Yis Ntuj Neeb no xav, ces kuv tso nws yog tus txiv neej ces peb tso rau qhov no na. Peb tso qhov no, nws yog tus poj niam, yog tias daim duab no yog poj niam ces peb tso rau qhov no na. Peb yuav yuav tag nrho lub cev ces peb tso rau qhov no. Peb yuav lub ntsej muag los li cas, qhov no, cov no peb txhob yuav na, peb yuav qhov no thiab qhov no ntau xwb na. Ob qhov no xwb yeej zoo lawm yom. Qhov no peb yuav, qhov no yog qhov muaj hwj txwv thiab qhov no yog tus neeg laus na, koj yuav ua kom nws laus laus ces nyem qhov no, koj yuav ua kom nws hluas hluas xwb ces nyem qhov no. Tab sis Yaj Saub Siv Yis no laus lawm, peb tso rau qhov laus no yom. Ces peb nyem qhov ntawm no xwb, ces seb ntes tos na. Khiav lawm ntag. Tej zaum nws khiav ntev me ntsis yom. Computer tsis muaj zog. Peb kawm tag qhov no, yog hais tias qhov thaum nws tseem khiav no ces nej tsis saib cov no ces nej pauv mus kom txog qhov thaum nws khiav tag xwb yuav tau yom. Nej saib lam mloog kuv tham lus los kuj lam, ua siab ntev saib tos mus na. Ces peb kawm ua paub lub no ua ntej tso na, ces peb tom qab peb mus cov no ces peb kawm mus kawm los li os. Tsis yog tias kawm lub no xwb ces yuav tag nrho li no, tsis rov qab los kawm ntxiv lawm na. Peb kawm mus kawm los li na. Tab sis mas qhia peb siv cov khwj mus, cov khoom siv, cov thu na, cov thu uas peb siv rau no ces nws tsuas muaj npaum li no tus thu xwb na, tsis ntau. Tus no, nej saib cov no xwb ces nej nkag siab thiab mas. Cov ib txwm siv program ces nej nkag siab, cov tsis tau siv ces nws kuj yog nyuaj me ntsis rau nej na. Cov tom no yog cov kho na. Cov kho, qhov no motion, motion nyob rau no nws tsis ua yeeb yam, motion ces nws yog cov yeeb yam na, nws yog cov ua yeeb yam. Tab sis yog nws nyob rau hauv lub ua neeg no xwb ces lub hauv no nws tsis tuaj yeem ua yeeb yam tau rau hauv no, hauv nws na. Nws nyob rau hauv lub icon lawm, peb mam li mus kawm paub txog lub icon na. Tau los li no yom. Ho kuv tsis xav los qhia lub character no mas cov neeg no muaj ntsis liab qab li no na. Qhov no yog khaub ncaws poj niam xwb na, peb yuav xaiv khaub ncaws. Piv txwv li peb yuav muab khaub ncaws rau na. Khaub ncaws rau ces nkag los rau ntawm qhov no xwb, coat no xwb yom. Nkag rau pant ces yog ris, coat ces yog tsho, full body ces yog thoob plaws lub cev na. Cov no yog khaub ncaws poj niam ntau xwb, lawv tsis muaj khaub ncaws txiv neej na. Muab ris rau, ces koj nias rau qhov ris no, nias ob teg nrawm sab laug, ces nws yuav mus rau tom no lawm yom. Koj tsis xav yuav ces koj select kom tau yam no ces nias lub delete yam kuv qhia ntawd xwb ces tau lawm. Delete ces plawv lawm xwb. Skirt yog tiab poj niam xwb yom, tsis yuav. Cov no khaub ncaws poj niam xwb. Txhua yam other no ces lwm lwm yam na, piv txwv tias nws yog lwm lwm yam ne, tej no, tej nyuag no, tej nyuag ub nyuag no li no. Nws muaj lwm lwm yam li no. Tej nyuag no hnav cev twg los tau yom. Tso li no xwb, nyem ob teg nrawm nrawm, nyem ob teg nrawm los no xwb. Nej cia nws hnav cev no ces nej muab lub tsho ntawm no nyem tawm ces nej los nyem ob teg, nyem kom select tau nws li no yom, ces nyem delete xwb ces delete lub no na, delete tawm lawm yom. Saub Siv Yis Ntuj Neeb yog kiag ntag na. Ces qhov no peb tseem tsis tau kho nws lub ntsej muag. Lub ntsej muag tiag tiag mas lub ntsej muag no nws tsis tshua haib heev na. Rau qhov tawm ntev ntev mas yog nws cov hwj txwv, nws cov hwj txwv ces lawv muab ua li no. Yog nej muab tha xim rau ces nws muaj hwj txwv. Qhov saum no yog lub teeb, tsis muaj lub teeb saum no yom. Peb nyem control, nyem control, control 5 na, control 5 nws tawm li no, lub teeb nyob saum no, lub teeb, lub teeb ces nws ntsa tag nrho rau tus neeg koj yuav pom dawb, tua no ces lub teeb tuaj xwb yom. Peb nyem control 4, nyem control, nej nias ne, nej saib na, nej nias control 1 ces nws tawm los zoo no na. Nias tus control twj ywm cia ces nyem 1, nws tawm cov no. Nias tus control 2 ces nws tawm li no, nyem control 3 nws tawm li no, nyem control 4 nws tawm los li no, control 5 ces tawm no, control 6 nws tawm los li no na, control 7 tsis muaj yom, muaj control 6 xwb yom, piv txwv li hais tias nws tawm pom tag nrho li no na. Nej xav tau cov khoom kom rov qab ces nej nyem control 3 xwb yom, control 3 ces rov qab tau kiag los rau qhov qub no lawm xwb. Piv txwv li hais tias tsis muaj cov no xav, tsis muaj cov no, tsis muaj cov no li yom. Cov no nws zoo li no xwb. Piv txwv li tsis muaj, muaj zoo li no lawm xwb ces nej xav kom nws tau rov qab los ces nias control, ces nias li 3 xwb ces rov qab los tag nrho lawm na. Qhov no qhov kuv qhia peb xwb nws thiaj tawm no, yog kuv muab tso lub kuv ua xwb ces nws tawm loj loj na, qhov tawm no nws tawm me me, tso qhov qhia no ces nws tawm loj loj no. Qhov no yog qhov kho tib neeg yom. Kho tib neeg na, nws muaj nyob rau ntawm no. Qhov no mas kuv yuav tsis qhia rau peb no, peb mam mus ua peb, peb mam li mus sim peb xwb na. Qhia tias nws yog kho tib neeg xwb, kho neeg lub cev, kho sab tes nyob rau tom no, rub kom tau los tom no. Tiag tiag mas lub hnab computer no mas nws loj loj na. Tso rau ntawm no ces kuv tso tsis laib, swb tsis laib qhov no rau tom no lawm yom. Tsis ua cas, piv txwv li koj yuav kho ob sab xub pwg, qhov yuav kho kom zoo nkauj mas nyias mam ua nyias na, qhov qhia xwb mas tsis tau ua zoo nkauj na. Koj yuav kho kom nws muaj kab ntug ntug los yog li cas, nyob rau ntawm no tag nrho na. Nyob rau ntawm no koj yuav kho rau twg tau na. Ces cov no tag nrho yog cov kho xwb mas nyias mam li mus kawm nyias. Kho sab tes xub pwg nraub qaum tsev tej no, tes taw nyob rau ntawm no tag nrho na, pob tw tej no nyob rau ntawm no tag nrho. Nej nyem rau qhov no ces nws qhia tias nws nyob kho rau, kho thaj tsam twg thaj tsam twg ces nws yeej muaj tus duab nyob rau ntawm no, nej yeej paub li ntawd lawm ces tsis qhia ntau thiab, qhia ntau ces kuj nkim sij hawm xwb. Zoo siab kawg nkaus, sij hawm kuj mus ceev kawg nkaus lawm na, qhia ceev kawg thiab los sij hawm tsis ceev kawg nkaus li. Yog ua li hais qhia rau tus xav kawm xwb, tus tsis xav kawm ces tej zaum nws kuj yuav tsis saib txog, tus xav kawm ces yeej siab ntev kawm kawm mus ces yeej yuav tsum tau xwb yom. Ces thaum peb ua tau no los na, piv txwv li kuv qhia peb, kuv qhia peb rub khaub ncaws los tso yom. Lub no ces yeej yuav tau rub khaub ncaws los, nws, peb yuav rub khaub ncaws los rau nws hnav ces peb nkag rau ntawm no. Peb nyem rau qhov ntawm no, create ntawm no, ces peb nyem los rau qhov ntawm no na. Qhov ntawm no nyem teg sab xis ces nws teg rau qhov ntawm no lawm. Cov no yog cov khaub ncaws uas peb xaws coj los rau nws hnav ntag na. Cov khaub ncaws uas kuv xaws los lawm yom. Saib, xaws lub no los lawm ntag. Xaws tau nws los zoo li no ntag na. Ces peb muab lub ntawm no lwv tso yom, peb xav los rau tus ntawm no na ces peb nyem tus kill xwb na. Peb tsis tas xwb peb lub mouse nyem saum no ne, peb nyem tus kill ces nws teg no na. Tus kill thiab W thiab S, nej ntsia saum no, nej ntsia cov saum no. Kuv nyem tus kill ces nws yog lub no na, tus W yog lub no na, tus C yog qhov ntawm no na, tus S na, tus xos xauv ntawm peb Hmoob na. Ces cov no peb tug no, lub no, lub no, lub no thiab lub no thiab lub no yog lub uas peb siv heev tshaj plaws na. Ces peb yuav tsum tau nyom saib cov, nco ntsoov cov key ntawm no, cov hotkey ntawm no, hotkey ntawm no peb thiaj ua tau hauj lwm ceev zog rau peb yom. Piv txwv li peb nias rau lub no ces peb siv tau ob yam na, peb siv tau rub mus los thiab peb nias sab xis ces peb nias sab laug ces nws txav mus los na, peb nias sab xis ces nws tig na. Ho yog peb tso rau lub uas ntawm no, lub no xwb ces peb nqa tsis tau, peb nqa tsis tau na, peb nias sab xis los nws tig, peb nias sab laug los nws tig xwb na. Peb tso rau lub no, lub no ces peb nias sab xis ces nws tig, peb nias sab laug ces nws nqa na. Ces kuv nias siv lub no xwb, lub no ces peb siv lub no thiab, lub no ntau xwb yom. Lub no yog lub kho cov motion, cov ntawm no na, piv txwv li na, koj nyem rau lub no ces nws, thaum nej nyem lub no nws muaj tus i thiab na, nyem lub i, tus i yog nws tig cov no, nws tig ces khaub ncaws no na, nws tig ces khaub ncaws no, saib no, nws tig ces khaub ncaws no. Peb muaj tus i thiab, peb nyem rau qhov no na, ua tiag peb yuav kho qhov no peb yuav tsum tau rov qab los rau ntawm no, peb tsis yog kho tus ni, ces peb nyem rau tus W, W yog tus nqa qhov no. Peb muab daim no, peb muab lub khaub ncaws no tshem tawm tso yom, double click ces nyem delete xwb, delete xwb. Txiv neej tej zaum liab qab no nyaj yuav tsis txhaum cai rau hauv YouTube thiab. Yog txhaum cai lawm no los lwm zaus kuv tsis los qhia lawm. Li no na, kuv muab lub ris ntawm no, kuv tsis kho kom zoo na, kuv qhia peb xwb yom. Qhov kho zoo peb mam li mus kawm peb na. Kho kom zoo ces nkim sij hawm ntev heev. Nyem tus i yom, yog thaum nws zoo li no lawm na, piv txwv hais tias nws zoo no puas yog, nws tsis ncaj puas yog, nws tsis ncaj ces peb tau swb qhov ntawm no los, qhov ntawm no peb saib, muab cov no tua yom, cov no tua kom txhob nti nti, txhob nti nti yus xwb. Zoo li no, peb saib no peb yuav, piv txwv li hais tias tus tig no nws nyob puag hauv ko taw no lawm puas yog? Tus tig, tus nqa lub ris no na nws nyob hauv ko taw no na, peb xav kom tus no nyob rau lub nrab no, peb nyem lub nrab no, ces nws txav rau saum lub nrab no yom. Nco ntsoov peb cov khw, cov thu uas peb yuav siv na, peb yuav xav tso nws rau saum taub hau saud los peb nyem saum no xwb yom. Ces peb tig nws, peb nyem tus i na, nyem tus i ces tig, tig nws, tig na. Yog nws nyob li no lawm peb tig, tig kom los ncaj li no na. Tej zaum nws kuj, peb nyem qhov no ces 100, tig kom los ncaj li no xwb yom, ncaj li no. Ces peb muab lub ris ntawm no hle seb nws zoo cas. Pas tas mus li nws twb hnav ib lub underwear lawm yom, hnav lub underwear no nyaj tsis ua cas. Tus daim khaub ncaws no mas kuv xaws los ua thim phauv na, tus thim na, tus thim phauv, tab sis mas tus neeg no nws tsis yog thim phauv ces lub ris no nws kho tsis haum nws. Yog li ntawd peb mus tso nws ua tus thim phauv yom. Thim phauv ces peb nias rau saum no xwb. Ces peb nkag no, cov no, cov phauv poj niam, poj niam thaj na, tias poj niam thaj thiab txiv neej thaj na nws zoo li no. Peb tsis yuav thaj no peb nyem rau saum no xwb yom, ces nws muaj ib tug poj niam zoo li no. Muab tus poj niam los li no ces peb nyem rau, peb nyem ob teg nws nrawm xwb ces nws muab thaj ntawm no coj mus pauv kiag ua thaj tim no lawm na. Ces peb ntsia ntawm no, ntsia zoo zoo, nco ntsoov peb cov khi na, nyem W tig, tig kom ncaj ncaj nws yom. Tig, ces rov qab nyem W, W yog txav na, txav nws, txav mus los na, txav mus los kom haum nws na. Ces yog piv txwv li, peb xav saib, peb xav li no, peb xav muab nws txav yom, ces nyem li no xwb. Saib saum ntuj los, tig txav li no, txav, txav, tig mus li, tig mus tig los, tig tus neeg peb dim ces nws tig tau yooj yim ywj koj siab na, tig saib tag nrho nws ib ce na. Lub ris no me aiv zog lawm yom, thaum kuv xaws rau tus neeg me aiv zog, ces tag ntawd ces peb muab tso kom loj nyem tus R na, nyem tus R ne, lub los yog nws yog tus ntawm no na, R ces nws nyob ntawm no, saib no, muaj R ces scale, scale ces yog ua loj me yom, ua kom loj me, loj kom haum nws, tsis tshua haum los ua scale kom loj haum nws na, ces mam li tig, tig kom yog li nws qhov. Ces khaub ncaws no mas peb mam li mus xaws tom qab. Muaj qhov uas nyem ob teg nrawm na, nej saib na, kuv nyem ob teg nrawm nws los sib txawv na. Kuv nyem ob teg lub qub nws los sib txawv na. Nej saib tus no, tig kom haum nej siab xwb mas tig kom ncaj ncaj li ho nej nyiam, yog thaum nej muab tig txawv lawm ces nej nyem ib teg ntxiv kom tig raws li ho nej nyiam no xwb. Tso li no xwb yom. Tiag tiag lub ris no tsis tshua haum nws, tsis tshua haum nws zoo li yog nws aiv zog lawm. Li cas los kav liam yom, thaum peb ua tau li no lawm, peb ua tau li no ces peb nyem qhov uas peb muab tso rau hnav yom, thiaj tsis liab qab ntev ntev tsam txhaum txoj cai hauv YouTube na. Tso rau hnav ntim ntsej muag zog. Thaum peb ua tau no lawm, peb muab nws transfer skin weight na, transfer skin weight, skin weight yog qhov twg, yog qhov modify ntawm no, peb nias rau qhov modify ntawm no na. Ces nws muaj qhov ntawm no, transfer skin weight ntawm no. Peb muab transfer skin weight ces txhais tau hais tias peb muab cev khaub ncaws no nws hlo nrog rau peb cov nqaij daim tawv ntawm no na. Es kom nws ua li cas los cev khaub ncaws nws nyob txhob txav lawm na. Yog thaum peb tsis tau lo ces piv txwv li hais tias, thaum peb tsis tau lo tus neeg ces peb nyem rau tus neeg na, ces tus neeg yuav txav na. Tsis yog yom, nyob rau ntawm no nws kuj sib txuas ib yam qub. Nyob rau qhov icon mas nws, peb tsis transfer skin weight mas nws tsis lo yus tus neeg xwb. Peb tau nyem qhov modify skin weight. Modify. Kuv twb transfer tag lawm ho. Zoo nkaus li kuv twb transfer tag na. Transfer tag ces nws thiaj zoo li no pob. Cov ntawm no tsis tshua siv na, cov no ces Tsis yog, thov txim na. Qhov tsis pom qhov transfer ntawd yog peb tsis nyem rau cev khaub ncaws lawm yom. Tsis nyob rau cev khaub ncaws ces nws yuav tsis transfer rau peb, peb tsum tau nyem rau cev khaub ncaws na, nws thiaj li transfer rau peb na. Peb nias kom tau cev khaub ncaws uas peb xav transfer na. Transfer ces peb nias kom tau nws, peb select kom tau nws na, ces peb mam li no rau no, transfer skin weight. Peb piv txwv tias yog peb tsis transfer skin weight ces nws yuav zoo li no, tso nws thaj phaum rau nws. Nws yuav zoo li no xwb na, nws yuav tsis lo nrog yus cev nqaij daim tawv. Nws yuav zoo li no, nws yuav nyob twj ywm tib lub ncaj ncaj li qhov qub xwb yom. Yog thaum peb transfer skin weight lawm ces nws yuav nias rau qhov no ces rov qab los muab nws ua tus thi phaum ntawm no ces peb nyem qhov transfer skin weight. Transfer skin weight yom, nyem tau li no lawm ces zoo li cas? Thov txim na, lub no kuv muab coj los tso tom no lawm yom, ces thiaj li nej thiaj li tsis pom lawm na. Thov txim ntau tiag. Thaum peb transfer tag lawm ces nws yuav tawm lub no los ntxiv thiab. Lub no peb yuav muab coj los tso rau qhov twg tau, tso rau ntawm no xwb yom. Ces nws txhais tias peb yuav yuav lub ris xwb los lub tsho. Yog peb muaj lub tsho thiab lub ris tib si ces peb nyem rau lub tsho lub ris no tib si na. Peb muaj lub ris xwb ces peb nyem rau qhov tiab no xwb yog tau yom. Rau qhov peb lub ris xwb ces nws, cov no mas txhais tau hais tias thaum koj muab transfer tau los ces nej nyem lub ris no xwb ces nej nyem qhov apply no. Yog nej plaub hau ces nej ua no, khau ces nej nyem, yog lub ris lub tsho tib si ces no, yog lub dress yog daim tiab kab poos ces nej nyem rau qhov no na. Yog lub ris xwb, yog daim tiab xwb ces nej nyem rau qhov no, ces nej nyem rau qhov apply ntawm no. Apply no ces no 100 percent ces tau ntag na. Thaum ua no tag ces tau lawm ces nej close ntawm no xwb yom. Siab ntev kawm, yeej kawm ntev me ntsis na. Qhia sai sai ces yeej tsis yog qhia na, tsis yog qhia kom sawv daws paub no, yog qhia sai sai xwb mas tsis yog qhia qhov tseem qhov uas kom tag li sawv daws paub na. Qhia kom sawv daws paub thiab nkag siab ces yeej yog qhia ntev. Txaus siab kawm los kawm. Ces transfer skin weight tag ces nws zoo li no. Zoo li no lawm, nws yuav los nrog koj cev nqaij daim tawv lawm na. Koj tso thaj twg los nws yuav los. Nyem rau qhov scene no na. Qhov scene ces nws tawm, nej mam li nyem rau ntawm no na, content. Content ces yog content ces nws tawm tag nrho cov ntawm no. Smart ces nws tawm txhua yam ntawm no. Cov ntawm no nej mam li mus kawm paub xwb, ib yam xwb os no. Qhov ntawm no yog project character thiab skin, makeup, txhua yam nyob rau ntawm no yom. Piv txwv li peb xav hloov nws cov plaub hau saum no, peb xav hloov nws saub siv cov plaub hau no, peb nyem tus khiau, peb muab nws cov plaub hau no nyem kom tau nws lub taub hau no ces nyem delete xwb yom. Delete ces tau nws taub hau lawm, peb xav hloov nws cov plaub hau rau, nyem rau qhov hair ntawm no, hair ntawm no yog plaub hau. Cov no yog plaub hau ntag, plaub hau na. Nyem ob teg nrawm nrawm xwb yom, ces tau plaub hau rau na. Tau plaub hau na, plaub hau, nyem plaub hau, koj xav hloov. Qhov no yog qhov tias transfer na, nws transfer los ces koj nyem kiag ces nws mus rau kiag qhov uas koj xav tau ntawd lawm xwb na. Koj tsis transfer ces nws tsis los na. Piv txwv hais tias nws yog plaub hau liab lawm na, plaub hau liab lawm peb yuav ua kom nws cov plaub hau dub, peb nyem rau qhov nws muaj nyob rau ntawm no. Peb nyem rau qhov image tom no seb. Thov txim na, lub no los nws nyob rau sab tim no lawm thiab yom, nej thiaj li tsis pom thiab. Thov txim ntau tiag, kuv xav tias tsis pom. Rau qhov kuv siv ob lub co na, ob lub co computer ces tiag tiag kuv ib txwm qhib los rau lub sab tim uas kuv thaij no xwb. Tau lub qhib lub no ces nws tej zaum nws tawm los rau lub sab tim no lawm ces nws yuav tsis tshua pom na. Plaub hau. Ces nej saib qhov ntawm no, qhov ntawm no yog qhov peb tso skin base xwb, qhov no peb kawm tsis tau txog yom, qhov no tom qab peb mam qhia na. Qhov no kawm tsis tau txog, qhov no mas kawm txog ntawm lub Photoshop lawm na. Peb nyem rau ntawm no xwb, material. Peb yuav tso xim rau nws, peb nyem rau qhov ntawm no. Ces peb yuav hloov xim plaub hau kom plaub hau ua plaub hau dub yom. Ua siab ntev kawm tiag tiag na, li yuav kawm tau na, yeej tsis sawv ntev os. Txawm koj mus kawm lawv qhia yuav nyiaj los koj yeej tsis tau, lawv yuav tsum yog qhia ntev xwb, yog qhia luv luv ces yeej qhia tsis tag rau peb ib sim neej na. Qhia ib zaj luv luv ces yeej qhia tsis tag, qhia ntev los yeej tsis tau tag. Peb yuav tso uas, peb yuav hloov nws cov plaub hau, peb yuav kho xim rau nws. Yog nyob rau sab tim no lawm thiab los yog nyob qhov twg ne? Siab ntev ntev na, peb yuav kho xim. Tsis tawm, tsis tawm os. Kuv tsis paub tias ua cas tsis tawm nws. Texture, yog qhov no lawm xwb ntag. Tsis tawm nws. Muab coj los tso lub tim no mas nws me aiv dhau na, nws qhov no tawm los me aiv dhau lawm, nws muab nti tag li na. Nti tag qhov no lawm ntau. Siv yim ntuj neeb zoo nraug ntxiag xwb na. Yog muaj ntau ntau yam plaub hau txiv neej plaub hau poj niam yom, nej xav hloov plaub hau txiv neej lwm yam hloov tau hloov no, nyem ob teg nrawm nrawm xwb, tau kiag los lawm. Ces cov plaub hau ntawm no, cov plaub no daj li no. Kuv saib os, control 3 soj, control 3 kom tawm. Cov uas yus xav kho los tag rau no, saib ua cas nws ho los tsis. Qhov ntawm no peb mam texture lwm yam los, texture lwm xim los lawm xwb os. Thov txim na, thov txim tiag tias qhia tau ntev zog yom. Qhov ntawm no tau muab rub los tom ntej zog no. Tawm tsis tag na, ib lub pawv lawm na. Ib lub pawv twg na tsis paub nws na. Lub ntawm no pawv, lub ntawm no tsis tshwm los na. Lub ntawm no nkaum rau qhov twg na? Qhov ntawm no tsis tau pom yom, lwm zaus peb mam li kawm, peb mam li los ua rau qhov ntawm no ua siab ntev, tsam tshuav ntev yom. Ua yam kuv hais peb tseem ua kawm mus kawm los na. Ces qhov ntawm no peb kho kom plaub dub xwb ces yeej yog kho qhov ntawm no xwb. Kho qhov ntawm no tiag na. Tsuas yog tias nrhiav tsis pom nws, nrhiav tsis pom nws nyob rau qhov twg lawm xwb. Ces peb twb transfer no tag lawm ces peb yuav muab nws save cia, piv txwv peb muab nws lub ris no save cia. Tshuav ib yam na. Yam no, peb nyiam kom tau lub ris no yom. Cov no kuj yog xim ib yam nkaus, qhov no yog tus neeg na, tsis yog lub ris. Lub ris no nyob li no na, qhov no yog xim, cov xim uas thaum xaws los muab tso, nws tso li no. Ces nws muaj li no. Piv txwv thaum peb transfer peb mus rau qhov ntawm no, qhov ntawm no, ces peb, ces nws muaj qhov tias hide body na. Hide body no ces piv txwv hais tias peb yuav tsum tau muab cov hide body ces zoo li no na. Koj saib, peb saib lawv lub tsho lawv muab hide body lawm. Saib lub tsho no na. Kuv select kom tau lub tsho, nyem qhov scene ntawm no. Scene ntawm no ces koj muab lub qhov muag tua ces lub tsho ntawm no tuag lawm na. Ces lawv muab hide body no. Hide body ces yog hide li no. Piv txwv tsis pom sab tes no lawm. Vim cas lawv ho tsis pub pom sab tes no? Vim yog thaum nws mus kev los yog nws ua hauj lwm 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 yam na, thaum nej muab xa mus ua yeeb yam los no ces nws yuav tshwm tshwm, sab tes no yuav tshwm tshwm tawm tawm los rau sab nraum cov tsho no na, nws yuav tsis zoo li yus cov tsho yus hnav tiag tiag no. Tsho kab tus xwb ces niag qhuav qhej, yeej tsis muaj dab tsi nyob hauv no ne, nej saib hauv no na, niag qhuav qhej no xwb. Koj yuav teg dhau plaws tod dhau plaws tod tsis muaj dab tsi, nws tsuas muaj niag duab xwb na, nws tsis yog tus kab tus tiag tiag na, ces lawv thiaj muab hide body lawm. Koj saib lawv muab hide tag nrho los txij kiag ntawm no lawm. Koj saib lub hauv no peb tsis tau hide body na. Lub ris hauv no peb tsis tau hide body ces nws yuav tsis tau pawv. Yog peb nyiam kom tau lub ris no, nws saib na, nws yuav tsis tau pawv, peb tua lub qhov muag los nws tsis tau pawv. Ces npaj no peb nyem rau lub ris no, peb mus hide body. Hide body yog qhov ntawm no na, peb nyem rau qhov ntawm no, ces los rau ntawm qhov ntawm no na. Nyem rau qhov hide body no, nyem li no, ces nws tawm los zoo li no. Nej saib muab hide lawm ces qhov tawm ntawm no yuav ploj lawm. Piv txwv nej hide tag nrho nws, yuav muab nws ua ploj. Qhov no ces ploj tag nrho sab ncej puab los rau hauv sab plab hlaub no na. Ho yog tias nws muaj rau qhov ntawm no, ho yog nej yuav ua ploj, qhov no me aiv dhau na, tsis tawm ib lub los ntxiv yom. Nej yuav ua ploj ib qho ib zus xwb ces nej nyem qhov ntawm no na, nej qhov npe no ces ploj tag nrho lub cev, ploj tag nrho sab tes, ploj tag nrho taub hau na. Ho nej nyem rau qhov ntawm no ces nws ploj tag yam li qhov nej xav kom nws ploj xwb yom. Qhov ntawd vim rau qhov lawv nyem, qhov lawv ploj li ntawd xwb, yog lawv nyem li no ces lawv tso ploj no xwb. Peb saib sab tawm ntawm no peb tso ploj uas qhov no xwb, nej saib ploj lawm, ploj qhov no, ploj qhov no thiab, ploj qhov no na. Peb xav kom ploj qhov no, kuj ploj qhov no yom. Control Z ces rov qab xwb yom. Thim rov qab Control Z na, Control tus zos zoo na, nyem tso no ploj qhov no na. Txwv li no xwb yom. Vim cas peb ho ua ploj li no? Vim yog muab tua tawm los tau yom. No yog qhov no tsis tua, tsis tua los kuj khaws cia. Ces peb nyem qhov saum no rov qab, nyem saum no ces rov qab los lawm, ces ploj lawm ntag. Ploj li no lawm. Peb nyem rau qhov no thiaj li rov qab los rau qhov qub no. Sij hawm twb khiav ntev kawg lawm thiab yom. Siab ntev kawm ua li hais qhia kawm dawb xwb ces ntshe nej yuav tsis xav kawm yom, ces nej mus kawm them nyiaj nej thiaj li xav kawm. Yus tsis poob nyiaj ces yus tsis muaj siab kawm xwb. Yog tias tsis poob nyiaj tsis muaj siab kawm ces nej kuj them nyiaj rau kuv es nej mam li rau siab kawm yom. Npaj no ces peb xa mus rau icon na, nws tsuas muaj li no xwb yom, qhov ntawm no cov txhua yam ntawm no ces yeej tsis tshua siv na, yeej tsuas muaj yam li kuv qhia no peb xwb. Ces txhob maj xa rau icon yom, piv txwv thaum peb twb transfer rov qab mus rau hauv pas tas yom, peb twb transfer screen web tag lawm ces peb yuav muab tus neeg no save cia hauv no. Yog peb save cia ces peb muaj ib qho template no na. Template no ces yog cov uas nyob rau hauv lub program ntawm no lawm, ho cov customer no ces nws yog uas koj tus kheej li na. Koj tus kheej li na, piv txwv qhov no yog qhov template no, nws yog cov khoom uas nws muaj nyob rau no, cov no tsis yog kuv xaws los, ho cov customer ntawm no yog kuv xaws los na, kuv tsis tau, lub ris lub tsho ces kuv tsis tau npas thwv ces los yog save cia ces tsis muaj. Dress kuv tsis tau muaj, lub tsho kuv tsis tau muaj, daim tiab kuv muaj lawm na, cov tiab uas kuv xaws los kuv muaj lawm no. Yog lub ris peb xav save ua lub ris peb kuj save ua lub ris ntawm no, lub ris txoj siv no, txoj siv, peb save ua lub ris thiab txoj siv ntawm no. Ntsia save nyem li no ces nws yuav muaj ib qho nyob rau no. Nws nkaum ploj rau sab hauv na, qhov no na. Peb saib qhov ntawm no, nws yog qhov ntawm no, ces muaj tus mais npuaj ntawm no, muaj tus plus ntawm no, ces peb yuav save lub ris ntawm no xwb ces peb tso qhov ntawm no xwb. Ces qhov no nws tsis yog save tus neeg, nws pom tag nrho no, tab sis yog peb select lub ris, txhais tau tias peb save lub ris ntawm no xwb na, ces peb yuav sau npe los tau. Thaum peb sau tias lub ris los tau na, sau lub ris, sau lub no rau xwb los tau yom. Piv txwv yog kuv yuav, qhov ntawm no kuv muab save los rau lub ris lawm ces yog kuv nias qhov no ces yuav mus teg qhov no rau ntawm, yuav hloov kiag qhov ntawm no lawm os. Qhov no mus hloov kiag qhov tod lawm os. Txoj hlua no xwb ne. Cov pas tas kuv muab hide ces nws pawv no na. Koj saib, kuv rov qab tso nws los, nyem qhov no ces nws rov qab los. Lub ris Hmoob li no xwb yom. Peb yuav save dab tsi ces save li no xwb. Peb yuav muab uas nws xa coj mus rau tom icon npaj no. Peb nyem qhov saum no xwb na. Peb nyem rau ntawm no ces set character to icon na. Peb nyem qhov no xwb yom, peb qhib icon. Icon yog lub twg? Icon yog lub no na, lub nruab nrab ntawm no. Ces peb saib kiag ntawm icon na. Icon ces yog lub no ne. Icon ces nws yog lub uas coj los ua yeeb yam, nws yeej uas sib, nws yeej zoo ib yam nkaus xwb, tsis sib txawv kiag na. Lub no zoo ib yam, tiam sis lub no yog lub npag no coj los ua yeeb yam lawm. Cov saum no siv ib yam nkaus na, siv tib co uas tool na, tib co tool uas peb siv rau tom lub character ib yam nkaus na. Qhov ntawm no txog kab sij hawm nyob rau ntawm no, lub no lub peb los siv ua yeeb yam kiag lawm ntag no, nej saib na. Lub no ces npaj no kuv qhia peb ua yeeb yam me ntsis ntawm no xwb yom, ces los qhia tso tseg li no xwb. Ces peb mam li qhia rau ib daim tom ntej yom, tsam ntev sij hawm ntev heev ces peb ho kawm tsis tau thiab tsis xav kawm na. Siab, ces peb yuav tso ua yeeb yam ces peb nyem rau qhov no, tus ntawm no ces yog tus yeeb yam ntag na. Peb yuav tso, nws muaj ntau ntau yam peb qhia tsis txawj tag li no, peb yuav qhia ua ib teg xwb mas sij hawm tsis paub hais tias xyov yuav qhia ntev npaum cas mam tag ne. Tej no tej khoom uas nyob hauv no xwb yom. Peb yuav tso talent, talent yog daim av na. Peb nyem rau qhov ntawm no, peb nyem rau qhov ntawm no, ces peb nyem rau qhov talent ntawm no, ces cov av nyob rau hauv no na. Cov av nyob rau no, qhov ntawm no lawm ntag. Tos ho tawm li cas ho tawm li no, vim yog tus neeg no nyob qis tshaj hauv qab av lawm na. Tus neeg nyob pem tshaj hauv qab A lawm ces peb nyem tus ntawm no na, tus W na. Peb select kom tau tus neeg, peb nyem qhov scene ntawm no, scene ntawm no ces yog tus neeg. Peb txhua yam khoom nyob rau, peb txhua yam nyob rau hauv no ces nws nyob rau scene no tag nrho. Ces peb nyem qhov scene no, peb nyem tus W na, rub nws rau saud, muab nws nqa rau saud, thawb nws rau saud. Tus S na, tus xov xauv, tus xov xauv li no tawm los saum no lawm. Peb yuav rub kom nws nyob kiag saum npoo A xwb yom. Tus ntawm no yog tus foot content ntawm no. Foot content ntawm no ces yog hais tias nws tsis pub dhau sab hauv, nws txog ntawm npoo A xwb na. Sab taw txog ntua ntawm no ces cawm lawm na, txog ntua no xwb ces cawm lawm. Nej muab tus ntawm no tua ces nej sab taw yuav teg dhau plaws hauv xwb. Tej no nws tsuas yog A xwb, nws yog daim duab xwb na, nws tsis yog A na. Nws zoo no, tab sis yog nej tso foot content ntawm no lawm ces nws zoo li A tiag tiag lawm ntag. Teg txawb ntua lawm thiab, teg txawb ntua lawm thiab ntag. Yog, peb tso motion rau. Qhia no mas qhia tsis tau tag kiag ib sim neej na. Ib yam kuv hais, qhia ntev heev os. Tseem tshuav qhov qhia ua yeeb yam tso duab luam tawm ub no na. Sawv daws yog muaj siab kawm tiag ces thiaj kawm tau, tus tsis muaj siab kawm ces kawm tsis tau tiag tiag li na. Peb yuav muab txav nws txav rau qhov twg los tau tag nrho yom, peb qhov siab, npaum nkaus li peb lub siab xav. Peb tseem tshuav qhov tso vaj tso tsev tso xyoob tso ntoo. Tus qhov ntawm no ces txav kiag rau tim no xwb, txav rau nws, kom nws nyob rau tom no yom. Tus qhov tus xim ntsuab tsis tshua pom, tus xim ntsuab nyob rau tom yom, ntsuab tsis tshua pom. Li no xwb yom, li no. Ces npaj no peb yuav muab khoom los rau nws siv na, piv txwv li peb rov qab mus rau content na, content yog yus cov khoom na, yus cov khoom uas yus muaj los na. Ho scene no mas nws yog, nws txhais hais tias cov khoom uas nyob rau yus muab nqa coj los ua yeeb yam hauv no. Ho content yog cov khoom uas yus tseem yuav rub los ua yeeb yam no na. Scene ces yog cov yus twb rub los rau hauv no lawm no. Siab li ntawd, peb nkag mus rau qhov, peb rub khoom los rau hauv yom, peb nkag rau qhov content ntawm no, lossis peb, ces yog peb muaj na, peb tsim tau peb los lawm na, ces peb nkag rau qhov customer na, customer no ces yog peb cov ntag. Qhov ntawm no, cov no yog cov kuv muaj na. Water, nej tso water, tso sky, tso sky rau, tso ntuj rau. Piv txwv dub nciab no xwb yog tsis muaj sky. Kuv tsis muaj sky os, tim no muaj, tim no thiaj muaj na, tim no tso sky rau. Tso sky kom muaj ntuj, muaj ntuj ces ntuj los li no xwb. Ntuj kuj muaj ntau lub thiab yom. Koj yuav lub ntuj zoo li cas, ntuj liab ntuj ntsuab los zoo li cas nyob ntawm koj nyiam, ntuj dub, ntuj dub, tso ntuj, lub ntuj tsis zoo nkauj, tso lub no rau, tso kom tias qhia li tias sawv daws paub li no xwb yom. Nias kom tau na, yog nej nias tsis tau nws nej tig ces nws yuav ya rau ub rau no xwb. Yog nej nias tau nws lawm nej tig ces nws thiaj li tau no. Piv txwv tias nej tsis nias nws, nej tig na, nws yuav tig li no, nws yuav tig rau qhov nruab nrab uas nej tsis tau nias. Yog nej nias rau nws lawm ces nws yuav tig thaj chaw qhov khoom uas nej xav tig ntawd no. Li no xwb yom. Ces peb tso motion rau, peb muab ua yeeb yam rau, peb tso nws mus kev. Npaj no peb tso qhov motion no rau nws ua ntej, peb tso nws mus kev. Peb nyem qhov motion ntawm no, ces peb nyem qhov ntawm no nyem ib teg motion. Nyob rau sab tim no ib yam nkaus thiab yom. Lub nab cos tim no mas me aiv heev. Peb yuav tso nws mus kev, peb tso Vaj Tswv Yim ntuj neeb Hmoob tus cawm seej no mus kev na. Yog peb nyem tus key, peb cov key xwb peb thiaj li ua ceev zog, yog peb coj peb lub mouse no mus nyem saum no ces nws qeeb zog na. Peb mus kev, nej saib cov duab ntawm no nej yeej paub hais tias zoo li cas yom. Mus kev, ntawm ua yeeb yam no qhia rau peb mus kev yog mus li cas. Lub sij hawm mus kev, thaj no yog thaj mus kev. Peb nyem qhov no no, nyem tag qhov no ces peb nyem qhov preset ntawm no na. Qhov ntawm no mas nws muaj qhov peb kho ub kho no xwb yom, peb tsis tau quav ntsej txog cov no. Peb tsuas, ces thaum peb nyem tau no na, Ces peb nyem rau qhov record ntawm no xwb, record ntawm no, ces nws kaw lawm ntag. Peb nyem peb tus space bar, tus space bar ces mus kev lawm na. Qhov kuv hais tias peb yuav tsum tau hide peb cov khaub ncaws na, ces thaum nws mus kev ces tshwm li no na. Yog thaum peb hide peb cov khaub ncaws lawm ces nws mus kev yuav tsis tshwm qhov no lawm, tsis tshwm. Peb muab cov nqaij no ploj mus lawm na. Qhov kuv hais tias peb hide khaub ncaws ces yog hide li no xwb. Hide li no ces cov khaub ncaws nws mus kev tsis tshwm zaum no yuav ploj lawm na. Ces tseem tshuav ntau yam peb yuav ua, peb yuav li no xwb ces rov qab nyem space bar ces tau lawm yom. Ces tau no ces muab nws tua, tua tawm. Tau no ntag. Tag li no. Peb saib peb qhov motion no no. Txoj kab motion yog txoj no na, txoj no yog txoj kab uas ua motion na, peb muab lwv lawm ces nws yuav tsis tau, tsis ua motion rau peb lawm. Mus kev li no. Tau no yom, thaj mus kev yog thaj poj niam xwb. Tau na, tau ces zoo no xwb yom. Ces peb muab hide khaub ncaws no ces kom nws txhob tawm cov nqaij no, yog thaum peb hide cov khaub ncaws ces nws yuav tsis tawm cov nqaij no lawm. Ces peb tso xyoob tso ntoo rau xwb. Peb los tso xyoob ntoo ces nkag rau no yeej muaj xyoob ntoo saum no ne, peb saib ntawm no, sky, motion, motion yog cov ntawm no peb tsis tau siv, peb siv tree, tree no ces xyoob ntoo ntawm no, peb tso xyoob ntoo, rub los rub kiag no los rau hauv no xwb. Txwv li cov los ncaj li no peb yog, W yog tus swb tej no, W cov thu saum no na, cov thu kuv hais rau peb hais tias peb yuav tsum tau siv, yog nws ua hauj lwm rau peb li no yom. Tso xyoob tso ntoo rau, peb tso ib tsob, piv txwv tias nws muaj ib tsob no lawm na, thaum peb rub los nws muaj li no na, nws yuav muaj qhov ntawm no rau peb, ces peb yuav tso ib tsob ntxiv zoo li tso qub los tau yom. Peb niam qhov ntawm no xwb. Ces qhov no yog cov size tso loj, tso size loj los size me yom, size loj size me, nyob ntawm koj nyiam xwb. Qhov no yog number, number yog number ntawm cov ntoo na, nws muaj tsawg tsob na, nws muaj, koj yuav chog ib npag tsawg tsob no xav, number, ib txwv number, number, ntau tsob, ntau tsob heev, xav ntau ces number ntau xwb. Thaum nws zoo li no lawm ces koj nyem tus ESC saum koj lub keyboard na ces nws yuav thim rov qab. Nyem lub saum no lub kawg nkaus puag tom nej sab laug, nej cov keyboard lub kawg nkaus sab laug, uas lub pob kawg nkaus nej sab laug uas saum xwb mas, ces nws yuav tawm li no. Cog lwm lwm yam tsob ntoo no yeej zoo yam no nkaus xwb yom, lwm zaus qhwv no ua ntev ces qhia peb txog no xwb yom, peb mam li kawm rau qhia tshiab tom ntej na. Ua tsaug ntau txhua lub sij hawm pab like pab share thiab pab subscribe, kuv thiaj li yuav muaj siab qhia rau peb sawv daws kawm yom. Kawm rau tus xav kawm xwb ces no peb los kawm paub txog lub no me me aiv xwb na, tsis tau tag, no qhov kawm paub txog me me xwb na. Thov pab like pab share rau nej tej phooj ywg lawv xav kawm los lawv kuj tau kawm thiab yom. Ces kuv mam li tso tus link thiab tus link ntawm tag nrho peb lub no na. Qhia peb lub no lawm yom, peb nws tsis muaj cov no ces txawm peb saib mus los peb ua tsis tau na, ces peb yuav tsum tau muaj lub no, muaj tus link ntawm no, muaj cov program no coj los rau peb lub computer na. Ces tom qab qhia txog cov no peb mam li kawm paub txog cov no, mam li muab cov link cov program no coj los rau peb. Qhia lub twg ces tso lub ntawd rau peb ua ntej yom. Ces peb mus download lub no na, download kom tau lub no coj los siv install rau hauv nej lub computer na. Qhia los tso tseg xwb no xwb, thov pab like pab share thiab subscribe na, ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua lwm yam lwm lub sij hawm ntxiv. Qhia txog rov qab los qhia cov no ntxiv na, cov no mas tsis tau tag, qhia ob peb lwm mas kom cov sawv daws nkag siab zoo zoo cov no tso mam li mus rau cov tom no na. Thaum peb mus rau cov tom no lawm los peb yuav tsum rov qab los rau cov tom no ib yam nkaus na. Ces qhia tsis tau txog xwb yom, ua siab ntev kawm mus na, nyaj yuav txog thiab, sij hawm ntev kawg nkaus lawm na. Es sib ntsib dua.